Daripada di rumah kita pusing. Ya iya. Ya, bini juga cemberut bae di rumah. Ya, kayaknya Iya kan? itu kita. Tapi engkau makainya kayak kok kondangan, Kong. Ini mau ya kan kita mau mancing. Oh iya dah, sambil rileks ya, Kong. Iya dong. Iya, sekali-sekali kita kan. Iya. Oke dah, Hari Kong. Minggu. Iya. Daripada kita kerja bae kemudian Makanya di rumah kita pusing. Bengong bae kayak ayam kan. Kita mancing lomba nih berdua nih. Iya, jadi. Siapa yang dapat duluan dapat hadiah. Ah, Iya, kan? yuk. Ya, yuk. Kong, enak nih tempatnya. Bang Tawa sering mancing di sini. Oh, di sini kalau mancing. Iya. Oh, iya benar kalau Enak tempatnya. Adem gitu. Dimasakin kita. Tinggal makan. Iya. Pokoknya siapa cepat, siapa dapat. Iya, ayo. Ya. Ayo, lomba ya. Iya. Kong, kita kalau ketemu Bang Tawa enak nih. Wah. Ya kan, mancing di sini. Wah, nyebut rezeki dong kita. Oh, iya. Wah, ya benar kita nungguin ah, Oke. mancing. Iya. Kong, Kong. Ono kayak Bang Tawa ya, Kong? Ah, macam iya. Iya, ono. Ah, lo kan iya. Wah, nyebut rezeki nih mah. Oh iya. Nah, kelihatannya kayak sama cewek, Kong. Oh iya, romanya mah. Wah, enak nih kita nih. Oh iya, dapat duit nih. Oke, siap. Iya, benar. Oke, yuk. Kita nyebut rezeki Iya, lagi nih. dapat rezeki banyak kita. Ah, iya dah. Oke. Ya. Yuk. Rezeki nih kita. Waduh, Iya. Iya, ya. Ya, namanya dia sama cewek kan. Iya, dapat loh. rezeki kita. Beda, iya. Nanti sekali-sekali lu gua ajak mancing, biar lu tahu suasana bagaimana di mancing itu damai, tentrem. Si bang, orang mancing mah kagak bakalan maju. Lah, lu maju bagaimana? Ya abang kalau maju nyemplung. Lah, Eh, beda. ikan. Lagi bang, emang kudu begitu sering-sering. Namanya punya bini, keluar rumah jangan dewek-dewek baik. Lah. Biar orang tahu tuh abang punya bini lah. Saya liatin dari pintu masuk bang, masa Allah. Lah banyak batu ada nawarin makan, nawarin apa. Harus gua kagak saya mau keluar. Ya kan gua udah sering ngajak lu. Ikut gua mancingnya, lu nya ogah, panas. Ntar gua perawatan mukanya kering. Ah, banyak dah. Susah. Ya, lagian bang kurangan gawean kata saya mah ini mana panas batang hari bentet. Lah, tapi lu Gua pengen demen. liatin. Kalau Lah, gua pulang ikan- bawa ikan banyak. Demen doyan sih beneran ikannya Nah, mah. iya. Cuman kan bang kalau begini angan-angan saya mah kayak kurang gawean bang. Ya. Ini kalau di rumah mah sih bang lepetin pakan udah sudah. Ya kalau di sini kan banyak Ngeliatin apa nih ikan kelihatan gua kagak saya mau resep. Bosen mah tukang bakso orang yang lewat di sini. Oh, Bang Tawa no sama cewek. Wah, iya benar. Ya kita Iya, iya, kita taruh dulu ya. Sini. Ngomong kalau mancing dapat banyak bang. Banyak kau ini baru dua nih dari tadi. Takutnya kita pecah. Nah, Bang Tawa sama Nora. Hah? Tiwi ini mah. Betiwi ini mah. Apaan sih nih? Apaan sih lu? Nah, kepregong nih, Kong. Iya, Kepergok tiwi. ini gua. Iya. Lah, Emang bininya tiwi ini. mah. oh ya berarti kita salah kali ya. Apa-apaan sih nih? Apaan sih lu? Coba duduk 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 jelasin. Apaan? Main nora-nora aja lu. Abang-abang sering tuh pada maju sini. Emang sering lihat laki saya bawa wadon? Maksudnya tadi Enggak, apa? abang diam. Emang sering lihat laki saya bawa wadon? Enggak tadi nora-nora. Abang diam dulu. Hah? Ngapa ngira saya si Nora? Apaan tuh rame-rame? Kayaknya Bang Tawa sama Potiwi nih. Ah, kesana ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok baru? Lah, itu po Nora. Eh, Non. Iya. Bang, Pok. Tiwi. Duduk duduk. Duduk, duduk, duduk. Iya, oh, makasih. Situ Bang Musa saya diajak-ajak kemari. Jadi kan kita nggak enak, Bang. Dari mana Nora? Dari salon tadi, Bang. Oh, Dari salon, Pok. Nora. Terus apa? Tumben main kemari ke Iya, pemancingan Bang. ini. Pas lihat tadi masuk, kan baru di sini. Oh. Sini deh. Enak tempatnya kan? Iya. Baru pertama kali ke pemancingan ya, Bu. Pak Musa, Bang Jangkrik, no dengerin. Nora baru pertama kali ke pemancingan ini. Iya, habis dari salon juga nih. Jangan main sebut-sebut nama kagak bener. Saya kali Nora, Bang Tawa, ya maafin saya. Iya, minta maaf juga sama Nora dong. Emang Iya, apaan sih? Nora. Iya. Begini, Saya minta maaf. begini Nora. Sini, sini, sini. Iya. Ganjen sama tuh jadi lagi. Iya. Jadi, saya tadi lagi mancing. Dia juga lagi mancing lihat, disangkain di samping saya Nora. Padahal di samping saya kesayangan saya Tiwi. Kan saya kan udah pernah jelasin waktu itu ya kan, Nora sendiri. Heeh. Iya. Gitu. Bang Tawa, Bang Tawa, Pak Tiwi, ya. saya minta maaf ya. Iya. Ya. Yang Mau kemana ini? saya. Begitu. Ya, maafin saya. Iya. Ayo Bang Musa, kita mancing lagi dah. Ayo kita mancing. Habis. Iya, Bang Tawa, Anda pulang dulu ya. Iya, Pok. Ketemu Mau ya. lihat suasana Iya, pemandangan sini. iya. Pok, pulang ya. Kong, hari Minggu ini kan kita mancing, Kong. Iya, ayo. Daripada di rumah kita pusing. Ya iya. Ya, bini juga cemberut bae di rumah. Ya, kayaknya Iya kan? itu kita. Tapi engkong makainya kayak kokondangan, Kong. Ini mau kan kita mau mancing. Oh iya dah, sambil rileks ya, Kong. Iya dong. Iya, sekali-sekali kita kan. Iya. Oke dah, Hari Kong. Minggu. Iya. Daripada kita kerja baik kemudian Makanya di rumah kita pusing. Bengong baik kayak ayam tadi. Kita mancing lomba nih berdua nih. Iya, jadi. Siapa yang dapat duluan dapat hadiah. Ah, ya, kan? yuk. Ya, yuk. Kong, enak nih tempatnya. Bang Tawa sering mancing di sini. Oh, di sini kalau mancing. Iya. Oh, iya benar kalau Enak tempatnya. Adem gitu. Dimasakin kita. Tinggal makan. Iya. Pokoknya siapa cepat, siapa dapat. Iya, ayo. Ya. Lomba ya. Iya. Kong, kita kalau ketemu Bang Tawa enak nih. Wah. Ya kan, mancing di sini. Wah, nyebut rezeki dong kita. Oh, iya. Wah, ya benar kita nungguin ah, Oke. mancing. Iya. Kong, Kong. Ono kayak Bang Tawa ya, Kong? Ah, mancing. Iya. Iya, ono. Ah, tuh kan iya. Wah, nyebut rezeki nih, Mak. Oh iya. Lah, kelihatannya kayak sama cewek, Kong. Oh, iya romanya, Mak. Wah, enak nih kita nih. Oh iya, dapat duit nih. Oke, siap. Iya, benar. Oke, yuk. Kita nyebut rezeki Iya, lagi nih. dapat rezeki banyak kita. Ah, iya dah. Oke. Ya. Yuk. Rezeki nih kita. Iya. Iya, ya. Ya, namanya dia sama cewek kan. Iya, dapat dong. rezeki kita. Beda, iya. Nanti sekali-sekali lu gua ajak mancing, biar lu tahu suasana bagaimana di mancing itu damai, tentrem. Si Bang, orang mancing mah kagak bakalan maju. Lah, lu maju bagaimana? Ya abang kalau maju nyemplung. Lah, Cakep beda. ikan. Lagi Bang, emang kudu begitu sering-sering. Namanya punya bini, keluar rumah jangan dewek-dewek baik. Lah. Biar orang tahu tuh abang punya bini lah. Saya liatin dari pintu masuk Bang, masa Allah. Lah banyak batu ada nawarin makan, nawarin apa. Harus gua kagak saya mau keluar. Ya kan gua udah sering ngajak lu ikut gua mancingnya, elunya ogah, panas. Ntar gua perawatan mukanya kering. Ah, banyak dah. Susah. Lagian Bang kurangan gawean kata saya mah ini, mana panas batang hari bentet. Lah, tapi lu Gua pengen demen. ngeliatin. Kalau Lah, gua pulang ikan- bawa ikan banyak. Demen doyan sih beneran ikannya Nah, mah. iya. Cuman kan Bang kalau begini angan-angan saya mah kayak kurang gawean Bang. Ya. Ini kalau di rumah mah si Bang lepetin pakan udah sudah. Ya kalau di sini kan banyak Ngeliatin apa nih kan kelihatan gua kagak saya mau resep. Bosen mah tukang bakso orang yang lewat bisa. Oh, Bang Tawa no sama cewek. Wah, iya benar. Ya kita Iya, lihat, ah. iya, kita taruh dulu ya. Sini. Ngomong kalau mancing dapat banyak Bang. Banyak, aku ini baru dua nih dari tadi. Aku lagi mau pecak ya. Nah, Bang Tawa sama Nora. Hah? Tiwi ini, Mak. Betiwi ini mah. Apaan sih nih? Apaan sih lu? Nah, kepregong nih, Kong. Iya, jangan Kepergok bini tiwi. gua. Iya. Lah, Emang bininya tiwi ini. Mak. oh, ya berarti kita salah kan ya? Apa-apaan sih nih? Apaan sih lu? Coba duduk, duduk, duduk. Jelasin. Apaan? Main nora-nora aja lu. Abang-abang sering tuh pada mancing sini. Emang sering lihat laki saya bawa wadon? Maksudnya tadi Enggak, apa? abang diam. Emang sering lihat laki saya bawa wadon? Enggak, tadi Nora-Nora. Abang diam dulu. Hah? Ngapa ngira saya si Nora? Apaan tuh rame-rame? Kayaknya Bang Tawa sama Potiu ini. Ah, kesana ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok baru? Lah, itu po Nora. Non. Iya. Bang, Pok. Duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Iya, oh, makasih. Situ Bang Musa saya diajak-ajak kemari. Jadi kan kita nggak enak, Bang. Dari mana, Nora? Dari salon tadi, Bang. Oh, Dari salon, Pok. Nora. Terus apa? Tumben main kemari ke Iya, pemancingan Bang. ini. Pas lihat tadi masuk, kan baru di sini. Oh. Sini deh. Enak tempatnya kan? Iya. Baru pertama kali ke pemancingan ya, Bu. Pak Musa, Bang Jangkrik, no dengerin. Nora baru pertama kali ke pemancingan ini. Iya, habis dari salon juga nih. Jangan main sebut-sebut nama kagak bener. Saya kali Nora, Bang Tawa, ya maafin saya. Iya, minta maaf juga sama Nora dong. Gimana, Iya, Bang, sih? Nora. Begini, begini Nora. Tadi. Sini, sini, sini. Iya. Ganjen sama tuh jadi laki. Iya. Jadi, saya tadi lagi mancing. Di Juli mancing lihat, disangkain di samping saya Nora. Padahal di samping saya kesayangan saya Tiwi. Kan saya kan udah pernah jelasin waktu itu ya kan, Nora sendiri. Heeh. Iya. Gitu. Bang Tawa, Bang Tawa, Bang Tiwi, saya minta maaf ya. Iya. Ya. Yang Mau kemana ini? saya. Begitu. Ya, maafin saya. Iya. Ayo Bang Musa, kita mancing lagi dah. Ayo kita mancing. Habis. Ya, Bang Tawa, Anda pulang dulu ya. Iya, Bor. Ketemu Mau ya. lihat suasana pemandangan sini. Iya. Pok, pulang ya. Hmm.